เหมือนเร็วเสียงคนดังปะวันนี้เทสครับเทสครับเทสครับ baby what's up จอยหายมาแล้วโคตรที่ตัวละครผมโคตรจะที่มาถึงก็เจอนี่เลย Lumos. มีม้าเคยเจอตรงไหนอันนี้กราวฮาร์เบอร์หาม้าก่อนม้านอนเอาไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะเป็นเด็กม้าชอบม้านี่ปะเป็นหมาม้าตรงอยู่แถวนี้แหละแบบเด็กลอยนี่แหละนี่เริ่มไม่หลงทางในฮอกวอตส์เลยเอ้าอ๋อโอเค Accio. โย่คุยก่อนนี่คือเควสเสริมใช่ Avoid enemy attack by dodge rolling จะไปทำที่ไหนนะถ้าแท็กเควสนี้ไว้มันจะพาไปปะ I wish Professor Darling. Revelio. หนังสือบินตอมเป็นแมงวันเลยไปทำเควสหลักเลยเรียนวิชาสมุนไพรศาสตร์ดีกว่าไปพบกับอูไนโอ้โคตรไกลมาตรงนี้ได้ไหม
มันต้องมาทางหน้าโรงเรียนแล้วล่ะวิ่งไกลๆไปเลยนะน่าจะใกล้อยู่ไป Revelio. ไม่ใช่ทางนี้ Expelliarmus I need to get some dragon hide off that one. โอ้หมอกลง All of my siblings have finished at Hogwarts. บ้านแฮกิตปะเนี่ย Revelio. ไกลไป Revelio. You can't imagine how inconvenient travel was. ที่เรียนสัตว์พิเศษ Accio. Revelio. อยู่ที่ฮอกมีดปะเนี่ยใช่ปะเก็บพืชเก็บผักฮอกฟิลคือที่ไหนวะเนี่ยไม่ใช่เอาไปวิ่งไปแล้วกันหลง Accio. Revelio. ไกลเลยคนนายมาอยู่เลยตรงนี้เนี่ยแหละดูนี่คือบ้านแฮกรีดวิ่งทางตรงวิ่งทางตรงเก็บเห็ดเก็บเห็ดไปเสริมตรงนั้น It is good to see you, my friend. โอ้ดีใจจังที่ได้เจอเพื่อนรัก Hello, Natty. How ว่า are ไง you? นะตี้เป็นไง I'm บ้าง well, thank you. ดี I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been ฉัน worried about ได้ยิน you. ว่าเธอมีปัญหาอะไรกับ I'm all right at the moment. ร้านไม่กวาดสาม If you don't mind my asking, why were they looking for you? ทำไมพวกเขาต้องการจะเจอนาย They want something that Professor Fig and I found at Gringotts ซึ่ง When พ were วกเขา you อยาก at ได้บางอย่าง Gringotts? just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the ก่อน sorting ที่เราจะมา ceremony. ฮอกวอตส์ A เราเจอปัญ portkey หา brought us there after the dragon แล้ว attacked ก็ our เจอ carriage. นำทางพา What เราไป on เจอกับ earth?
มัง There's กร one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. พวกเรา What มี does ความ that เกี่ยวโยง mean? กับ I'm เชียน still เมจิก learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I แต่ฉัน can't เจอห otherwise นทาง explain. แล้ว I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. โอ้ฉันมีคำถาม For ที่อยากจะ now, ถามนะ it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us, which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. คนต่าง And พูด I เกี่ยวกับ shall การโจม never ตีของโท forget ร watching Sorona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I คน left อย่างลูก Machibilly วูดแล้วก็ Land. ฮาโล I am คือ not เห going ตุผ to ลที่ sit ทำให้ by ฉันต้อง and ลุก watch ขึ้นสู้ them destroy my new home. เพื่อไม่อยากให้พวกเขามาทำลายบ้านใหม่ของฉัน Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. ลูกวูดกับ And you ฮา should โล know เนี่ยเป็น that ตัวอันต Rookwood is ราย in เลย league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they ฉัน must ได้ยิน be ว่าเขา stopped. เจอพวกเขาในฮอกมีด Rumor ด้วย has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was ฉัน polite, พูดกับเธอ but มาก่อน perhaps understandably would It not was a discuss trap. details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. ฉันอยู่ที่นี่ถ้ามี Be ปัญหา on อะไรก็ your บอกฉันได้ guard. ฉันจะอยู่กับ I've Yeah, you always can said count that to- travel. I beg your pardon! How dare you threaten me? What's going on here? อะไรอยู่ตรงนั้นน่าก็จะเข้าบ้านนี่ไง Hello, sir. What do you sell here? สวัสดีฮะ ขายอะไรกัน I'm เนี่ย Jalal Semi, and this is my อ๋อ potion ฉั shop. นจะ I can เอา answer any ซี questions you have about the town. ขายยา What do you have for sale? What can I help you with today? Ah, yes, a wonderful choice. I hope to see you again sometime. หวังว่าเจอกันอีกนะ Seems a pleasant enough little place. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Pardon me, is everything What all the heck? right? ทุกอย่างโอเคหรือเปล่า I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. ฉันไม่มีอะไรจะ I ขาย thought it'd นะ come to this. Be on your guard. Ramrock and his loyalists will spare no ตั้ง one. การ์ดเอาไว้ They แลนด์ล็อก attacked you. Oh, Ramrock You has see- no patience for goblins who won't join แลน him. ด์ล็อกไม่มีปัญหากับก๊อบ While ลิน I หรอก too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, ฉัน struck พูด me มาก till เกิ I นไป nearly เขาจะกลับ passed มาหา out. ฉันเลยสิ Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. I'm sorry this happened to you. ขอโทษ I นะค shall รับที่ certainly มัน keep เกิด an เรื่อ eye งนี้ out กับ for คุ your ณ cards. That is very kind of you, but I think Oh, they Daddy, took them yeah. to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve ฉัน them. เห็นว่าเขาไป I อยู่ did ที่แคมป์ enchant ขอ the ง carts to return to me Aye. if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was Maybe nice don't have meeting that, you. though. I wish it had been under But don't be better out. circumstances. รถมาให้เขานี่ดิโอ้500 เมตรน่าจะยังไม่เหมาะ After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I หลัง shouldn't be ที่แรนด็อก surprised that ทำ what กับก๊อบ happened. บินที่เกรงก่อน
Hello. Can I เอ help อมี you? อะไรให้ช่วยหรือเปล่า Oh, thank goodness. Oh. Yes. My name ฉัน is ชื่อ Grace Grace Pinch Pinch Smedley. Smedley Of the Bath Pinch Smedleys? I wasของ hoping someone would come ตระกู along ล soon. พินซ์เมลี่ I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the ฉัน lake. อยากได้บางอย่าง Might you be the one to เอากลับ help มา me? จากเอากลับมาจากด้านใต้ของทะเลสาบช่วยฉันได้หรือเปล่า Diving into the lake Oh. sounds like an adventure. ดำน้ำลง Tell ไป me ข้าง more. ใต้ดู Splendid. น่าสนุกจังนะ Precisely the response I'd hoped for. What do you Nii need là helpฉันต้องการ retrieving? Years ago, my grandfather, who ปีที่แล้ว fancied himself ปู่ quite ฉัน the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick ได้ล่องเรือไป stargazing ที่ cruise with my ฮอก grandmother. มีส They never returned. ไม่เคย I'm กลับ so มา sorry. What happened to them? เกิดอะไรขึ้ We น can't be sure. We only Nè, know trời that nè. neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was แต่ so ได้ยินว่าเรือมัน distraught ล่ม that นะ he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe ขุม vanished สมบัติ with ของ them ครอบ that ครัว night. หายไป If you could dive down and ใน retrieve คืน it, นั้น I may be able to bring my father ถ้า some คุณ peace. ดำน้ำลงไปเอามันมาได้แล้วก็นะฉันคงจะทำให้พ่อฉันไปสู่สุคติ It sounds dangerous, especially for Antarai something of chẳng near á. sentimental value. I understand. แต่ดู But แล้วมันน่าจะมีค่า I'd สำห be รับเธอ forever grateful. เข้าใจ Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've คุณแค่ไปหามัน cross-referenced เจ the อแล้วทุกอย่าง vessel's จะเป็นของ last คุณ alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. แล้วเรือ I should พ่อ dive down and กับ see. ปู่เขาล่มมาร์กที่ไหนวะเนี่ยฮอกมีดเหรอโอ้โหแล้วคือแบบว่ากว้างเกิน ดำลงไปกลางมหาสมุทรไม่ใช่มหาสมุทรใช่ไหมทะเลสาบเพื่อหาของสำคัญ They ของ must ครอบ have ครัว come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. ฉันกำลังวิจัยอยู่ ไม่มีเวลาหรอกนะ Don't give a doxy's nip back your time. Oi! รูปวูดไม่มีปัญหา Speak of นะ the devil. Mr. But we'll Rookwood would like a word with you. อ๋อรูปวูดมีปัญหากับนาย นี่คือลงนักเรียนนะ Enough out of you. Leave her เงียบ alone. ปากอย่ายุ่งกับเธอสตูเปไฟ You will not. I'll watch the light go out of your eyes. We can hold them all. You will pay for your deed. Stupid. You're going to regret that. Back here. What on earth just happened? I've never been เกิดอะไร accosted ขึ้น in เนี่ย such a manner. And so close to นี่มัน Hogwarts. ใกล้กับฮอกวอตส์มากเลยนะเนี่ย
ผิดก็ผิดก็ผิดคุณแม่ You all right? เป็นไงบ้างครับ Thanks in no small อ๋อขอบ part คุณ to นะ excellent defensive กับ skills. วิชาป้องกันตัวข Care อง to เธอ tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders. Victor Rookwood's Ashwinder? thieves and extortionists, Victor his little Rookwood? cronies. They seemed quite keen on you. เหมือน It's เขา a จะส long นใจ story, นะ but thank you for your help. มันเรื่องมันยาวนะ Well, you've avoided them for the moment. เอาน่ะ นายควรจะ Pre-warned หลบ me จาก things เขา were นะ getting dangerous. เตือนละ Best get moving on my research before they return. รีบเอางานวิจัยของฉันหลบไปดีกว่าก่อนที่พวกมันจะกลับมา You're a researcher. Oh. Nora Treadwell at your service, historian and คุณวิ archaeologist จัยอะไร specializing เกี่ยวกับ in ประวัติศาส Merlin's ตร์ work and life. Merlin? Of the legend โอ้ of เกี่ยว King กับเมอร์ลินเหรอ Arthur? The very Nature. same. Merlin Merlin kan alle. attended Hogwarts, you know, Merlin and I'mน่ะ studying สนใจ some Hogwarts curious fixtures he left here ฉันก็ centuries ago. ศึกษา Fixtures. These vine-covered pillars, dozens of them all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created sure them what as a for sang. diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. แต่ยากอย่าง I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little การ secret. ทดสอบเกี่ยว No กับการทด one สอบ has yet ของเมอร์ลิน managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect เจอ that เบาะแสบางอย่าง mallow is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet. มอลล์สวีทเหรอ Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it Merlin in น่ะ his writings. I had เขียน just เกี่ยว arrived กับ to เรื่องนี้บ่อย test มาก my เลย theory when I was so rudely ฉันก็เลยพิ interrupted. สูจน์ทฤษฎีของ You ฉัน see, each swirl in Merlin's writing has its ทุก symbol อัน in ที่ the เป็น center. บ่อ That น้ำ started me ของเมอร์ลิน thinking, น่ะ what if? The Mallowsweet is meant to be placed at theจะมี center สั of ญลั the กษณ์ไว้ symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of mallowsweet with me. It's just over there by my tent. มอลล์สวีทคืออะไรวะ This trunk. Yes, take plenty, Oh, Nina. even if you already have some. น่าจะมี I have the Mallowsweet. Lovely. ผมได้มอล Now, ล์สวีทมา notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallowsweet on the swell, and เอามอล we'll ล์สวี see ทไป what วางไว้บน happens. ตาน้ำนะ อ๋อเนี่ยพิซซ่าเวิลด์เอาแล้วเจ๊ไม่เอาไปวางแต่แรกอะ Word! Did you โอ้ see that? เห็นไหม It's disappeared. What shall ราก I do ไม้หาย now? หมดแล้ว This is uncharted territory. I am curious นี่มัน about พิ these สูจน์เกี่ยว pyres. เนี่ย Levioso! Incendio! The flames make the pyre sink.แค่เนี้ยนะจุดไฟนี่นะคือบทสูตรของเมอร์ลิน There, how Wow. beautiful! ดูสิมันสวยงามขนาดไหน What a day! I can hardly believe it. ที่ไม่อยากจะเชื่อเลย I take it we can call that a success? ผมจะบอกได้ว่านั่นมันสำเร็จใช่ไหม However, I now have even more questions. How does it work? มีคำถามบาง I อย่าง must review my notes. I may have missed something. Are all of the Yeah, trials depende like this bang one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really นายจะต้อง must การมอส give โล such a pleasure to meet you. ลีฟเอาไว้แก้พัซเซิลนี้นะ And do be careful out here. Now, I've See got that what I Hogsmeade, needed. huh? I shall return to the safety of my ลง notes ตัวให้ and ดีล่ะ books.
เลือดจริงเฮ้ยตัวอะไรมาดิIncendio. Accio. Levioso. Potato. Incendio. Incendio. Leviosa.เอาเควสก่อนอยากได้ experiment Yes. โอเคได้ Potato. Incendio. Leviosa. Accio. Leviosa. เอ้ยได้หมวกไม่ใช่ชุดแบบโคตรแน่นอะแน่นชุดอะนะเสร็จเควสนี่แล้วดิได้สกิลเอ็กซ์เพริมัสแล้วโอเคไปเรียนวิชาสมุนไพรศาสตร์ชื่อสตรีมมันยากเกินไงไม่รู้คิดไม่ออกเลยเข้าไปที่ฮอกวอตส์ก็ใช้เควสนี้ไปดีกว่าจะได้มีวิชา Expelliarmus มีบัตรได้ไปคาถาใหม่Lumos. What are you up to now? แล้วมาซะดึกเลยอาจารย์แล้วก็อาจารย์อยู่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ You can advance access map by pressing R อาจารย์ Professor, I wondered, did you attend Hogwarts? I did. I am a proud member of Ravenclaw House, like ฉัน you. Why do you ดีใจมาก ask? ที่อยู่บ้าน I เร was นฟอร์ curious นะ as to how Hogwarts has changed over the years. I see. Well, the castle itself, as I'm sure you have surmised, is full of surprises. I dare say more than the staircases change around here. As for the students, well, they seem to get more capable every year. Although, we got up to just as much mischief in my day as you seem to now. I used to look the other way at all sorts of roguery when I was head girl.
I can tell you, however, that I did once admonish a certain Phineas Nigella's Black for enjoying a sugar quill during a lecture. I hadn't realized that you and Professor Black were students here together. Appearances can be deceiving. ศาสตราจารย์แบ็ค You see, กับเขาเคยเรียนที่ I นี่ was once wounded by time itself. Time itself? I never would have imagined such a thing. Ah, well, it was the risk I took with my prior position. You may or may not have heard that I was an unspeakable at the ministry for years. An unspeakable? unspeakable พูดไม่ได้หรอ As you might suspect, I cannot speak about what we did. มันพูด Suffice it to say, ที่เราทำไม่ the ได้ job นะ was not without its hazards. Now, I hope I've satisfied your curiosity for the moment. You have. Thank you for speaking with me, Professor. Keep up with your wand work. One must always be prepared for mischief, both inside and ขอบคุณ outside สับสไคร of เบ the อร์ใหม่ด้ว castle. ยครับ32เร็วอาจารย์พูดที่ว่าอะไรมากมายเหลือเกินแปลไม่ไหว Levioso. Accio. เช้ายังน่ะกดนี่แล้วก็เวทhere to advance time เวทนอนรอหน้าประตูจนเช้าจ้าครับโอเคคือขยันเรียนจัดอะขยันเรียนจัดมานอนรอหน้าประตูแต่เช้าตั้งไปแล้วชื่อตั้งไปแล้วไงยิ้มไม่ออกว่ามีชื่อใหม่ปะI hope you were able to take care of everything. Professor, I completed all of your most recent ผม assignments. ทำกันบ้านเสร็จแล้วฮะ Well done. Then you're โอเค ready to learn เรียนวิ Expelliarmus. ชา Pay Expelliarmus กัน close ดีกว่า attention. The disarming charm Ang may jadi. often be all you need to defeat the most powerful Pen dark wicha witches put and wizards awut you na. might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. พูดก็ผิดภาษาแดง Good work. The dummy is Di here if ma. you wish to stay in practice. Expelliarmus. You seem to have the right end of Okay. the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life. Accio. Expelliarmus. มหาจอมเวทไง Accio. อุ้ยไม้ไหม Accio. Expelliarmus. Still at it, I see. Levioso. ตายซะเอ้าอาจารย์กูไปไหนแล้วอีเชี่ยอ้าวอาจารย์กันอยู่นี่อึ้งอะดิไปเรียนวิชาสมุนไพรศาสตร์เฮ้ยนี่ไงพอดีเลย วาร์ปไปที่กระท่อมพืชผักสวนครัว How nice to see you, my young friend. ดีใจจังที่ได้เจอเธอเพื่อนเก่า อะไรอะ
Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you สวัส again, ดีอาจารย์กระ Lenora เทียม dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. นี่ให้ป้าเธอนะ Ah, สวัสดี Class, please welcome the newest ห้องเรี rose ย in น our ยินดีต้อนรับ garden. นักเรียนใหม่หน่อยสิ We do look forward to growing together. เราจะโตไปด้วยกันนะ How thrilling it is to have everyone back together again. ดีใจจัง This ที่ year will be filled with enchantmentทุกคน and มาอยู่ที่นี่ excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. น่ากลัวเหรอ Now then, today we will be Okay, acquainting วันนี้ ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ Akio รากแมนเดก Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, ขั้ let's นแร protect our ก ears. ป้องกันหูของพวกเธอเอาไว้ Now, everyone, โอเคทุกค rip น the mandrake by the tendrils and give it a firm tug. ดึงต้นแมนเดกออกมา Quickly, place your mandrake in the new เร็วเอาแมนเดกไปไว้ที่กระถาง ถ้าเราแบบไม่วางได้ไหมถือไว้อย่างนั้นตลอดไปได้ไหม The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right ดิ at น ease. อ่านไม่ทัน Reparo! รีเพโล I'm very sorry about that. Oh, Yours was Tina a bit McGee. mature, I'm afraid. All right then, off you go. โอเค ไปได้แล้ว Splendid work, everyone. เยี่ยมมากเด็ก Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get ๆขั้นต่อ started. ไป I need ปลู to have a ก brief word with our new student. วิ่งดิ I wonder if hippogriffs like... Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They Okay, can be เยี่ยมมาก rather สำหรับการ difficult ปลูก to แมน get เด a ก grasp of. Actually, I enjoyed it. Oh, I couldn't help but ผมมีความสุขมากเลย catch ครับ your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. นาย Now, as พร้อ I มแล้วในการ mentioned, ปลูก next ต้น we'll be planting แมนเดก dittany. บน Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. อ้าวไป A ร้านเมจิก prepared นี้ถึงแล้ว student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. ใช้เวลาในการเจริญเติบโตนะ Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy or roses? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the มีแต่ Wiggenweld ต้นดิช potion, นี as you all should know from 10 นาที Professor Sharp's class. Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to กู use แต่ง in ตัว the หลอนเหรอ Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp ไม่ tell หล you อน ปก about ตินะ that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. น่าจะเจอต้น Cabbages ไม้ do มา get ปลูกอี testy ก without something to chew. Kalam. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of มัน this อยู่ใน room. อีกเดือน Your กระจกหนึ่ง classmate, นะ Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They กลับ do มาหาฉันนะ bite. เมื่อเสร็จแล้ว ต้องไปปลูกกระหล่ำปะ Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take คื us อคนนี้ there. เหรอ But your lead. พาไปปลูกกระหล่
Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian! And he's good. Thinks he's really นาย good. สู้กับเซบาส But เตีย you น outright แจ๋ว slaughtered him. It was ตีประ brilliant. จานไม่ได้ดิ Here ให้ดู we ดิ are. กูแต่งตัว Home หลับ of ตรง the ไหนวะ Chinese chomping cabbage. มาดูหน้าตาตัวเองใครเขาก็แต่งตัวแบบนี้ นี่ก็มันเป็นของทองทั้งตัวเลยไงก็เลยต้องใส่ แล้วดูสภาพดิของทองแต่ละชิ้น ก็บอกว่าเกมนี้จีบไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเด็ก Now, โมยกับ see ใคร that ปลูก dummy? วะ Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Attack target dummy with shopping garbage Revelio. โจมตีดัมมี่ด้วย garbage ได้ยังไงอ่ะ O L and tab อ๋อโอเคเลือกของขว้างอ่ะ Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. Troll You in can't be above Hogsmeade throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're Dogweed keen. and deathcap Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. เรากลับไปเรียนกันดีกว่า Take your time. I'll see you back in class. Revelio. เนี่ยไม่ได้เก็บไปกันนี่คืออะไรวะทำมาเลยนุ่ม Helpful reminder as to why we should always wear our dragonhide gloves. Return I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. ค่อยมาเก็บผักก่อน I tended to the Chinese Not chomping too far. cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be Really? quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. เวทมนต์ I'm ผั eager ก to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. มาหากันบ่อยๆนะ Those mandrakes are เอา really คือมันปลาได้ทีหนึ่งได้3 parts ตัว only cost me my damned hearing. To make anything grow, we must first understand it. That goes for plants as well as fungi. ออกไปซื้อที่นายมาขวาง มีผักอะไรให้ขโมยกูจานขโมยผักหน่อย Revelio. เอ้ยก็ไปเรียนวิชาปรุงยา กูก็อ่านไม่ออกเหมือนกันไอ้สัตว์ ยากเกิน พูดไปเรียงความเลยชิบหาย Make him look completely incompetent, which he is. I saw an aura about on Bob's desk. I bet he knows more than he's letting on about the Goblin Rebellion. แบ็คอาจารย์แบ็คอะเนี่ย Who
Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. เป็นอันตราย You will begin this และท้า term by ทาย brewing a Wigan Weld potion. เราจะมาเริ่มด้วย Mr. การ Takar, ปรุง can ยา you tell us วิต why เทนเวล this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and วิตเท even นเวล heal โพชั่น a ใช้สำ variety หรับ of injuries. การฮิล It can heal some injuries, มั but น not ฮิล all. สำหรับการเจ็บปวดแต่ว่าไม่ทั้งหมด Point for นะ Ravenclaw. Before Damn, today's son of class is Ravenclaw. completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. ทุกคนจะต้องปรุง You ยา never วิต know เทน when เว you ล might need it. Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. ใช้ความแข็งแรงในการ Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. โปรยผงลงไปหยดน้ำไป1 หยด2 หยด3 หยด4 หยด5 หยดคนหมีไหน I see most of you have not forgotten how to stir. เหมือนนายจะลืมวิธีคนไปนะ Not an easy potion to โอ้ brew. ไม่ใช่ยาที่ง่าย Well นะ done. ดี And from มา what I hear ก of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, จะ you'll ส be อนนายปรุ expected ง to ยาไป provide หา your อุป own กรณ์มาให้ฉันแล้ว ingredients. กัน Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can แล้ be วก็ไปเก็บ purchased. ผักมาจากวิชา Others, สมุน however, ไพรศาสต may ร์ be harder to นี้ obtain and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing. มาเจอฉันล่ะเมื่อ We'll นายป see รุ if ง it ยา was เสร็จ skill แล้ or ว luck the first time round. จะได้รู้ว่าเป็นความสามารถหรือว่าฟลุกที่นายปรุงยาได้ My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin Did rebellion. I hear Professor Sharp say Oh, that I you had didn't permission to Professor go into his Sharp. office? ให้นายไปหาที่ออฟฟิ He ศ did อะ say that. He Oh, wants me to that's get good. more ingredients to brew another potion. อยาก Brilliant. เขาอยากให้ฉัน You, my friend, เอาวัต have ถุดิบ been ไปให้เขา presented น่ะ with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth I'm Weasley. Gareth. Bit of a prodigy Gareth with Weasley. potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. ก็ดีใจจังที่ได้เจอ Wait, are you related to Professor นี่นาย Weasley? เป็นอะไรกับ She's my ศาสตราจารย์ aunt. วิสลีย์ Keeps too close an Oh, eye on me Papa. for comfort. Ugh. But she can't be ก็มอง everywhere. เขา Listen, คอยจับตาดูฉันอยู่ anyone เรื่อย with เลย troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. ฉันขาด I แค่วัตถุดิบ suspect that's ชิ้น where เดียว I เท่านั้น come in. เองอะ You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's มันง่าย office แค่ with ต้อง his การ permission, perhaps you could grab it for me. ผลของฟลูเวอร์ถ้านายอยากเข้าไปที่ห้องออฟฟิศของอาจารย์แล้วก็บางทีนายจะต้องไปเอาสิ่งนั้นมาให้ฉันนะ I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss สวัส it. ดีค I รับ assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to ต้ me องไป when you หา have the ผล feather. ผลฟลูเวอร์ A well-prepared ritual. ผลของมองเกลียวบอกกินเอนเบิร์กมีกิจกรรมมากขึ้น
อ่านไม่ออก เกี่ยวกับร้านเบอร์กี้นันเบอร์ใครอ่านออกก็อ่านไปนะครับอ่านไม่ออกแอชวินเดอร์บูเฟอร์ฟิเฟอร์ Precision is key when brewing potions. Here's the flopper feather you wanted. นี่ไง Brilliant! ผล Thank you. ผลนก This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Endurance potion, and I'll tell you when โอ this เคนายไป concoction's ปรุงยา finished. Endurance Potion ได้แล้ว Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. And now we add the mallow sweet and ใส่มาโลสวีทแล้วก็เกิดอะไรขึ้นนะ wait, it's not supposed to. เอ๊ะมันไม่น่าเป็นอย่างนั้นกาเลตไม่อะโอ้กินนั่น Dragon Dog. What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. อะไรอี Weasley? กมิสเตอร์วิสลี Sorry, ย์ Professor. That'll be Professor points from Gacha. Gryffindor. Again. คะแนนสำหรับกริฟฟินดอร์อีกแล้ว Mr. Weasley did not do this on his own. His คุณ accomplice will Weasley answer to me as well. ไม่ได้ทำสิ่งที่เขาต้องการ I brewed an Endurance potion as you ผม asked, ทำ Professor. Endurance I'm Potion มาแล้วครับ surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. นายมีเวลาเหมือนว่านายจะมีเวลาไปยุ่งกับการปรุงยาของคุณวิสลีย์นะ I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Takingผมก็พยายามช่วย responsibility เพื่อน for นะครับ one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today in your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. กูต้องเล่นเกมไปด้วยไง Particular attention แต่ in ก็ไม่ค่อยจะออก herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew มึง here. มันพูดดิ Now, พูด I ยาวไปเรียง recommend ค that วาม you เลย find a เหี้ safe ย location in which to แปล practice ยังไง brewing. เนี่ย You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. เลิกคลาสเนี่ยแปลได้แค่นี้แหละต้องมดไงกูเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ไงแต่แม่งพูดยาวที่ผ่านกูจะมาไล่เวทชิวๆซะหน่อย I understand you're quite the enterprising young. ไปเจอมิสเตอร์โอลิเวนเดอร์ที่ฮอกมีดDoes it get any more cozy than Hogsmeade? Revelio. ร้านไม้เท้าร้านคาถามหาเวทโอลิเวนเดอร์ Good of you to come. My ดีใจจัง friend, ที่มา Professor Fig, speaks highly of you เพื่อนฉันศาสตรา and จารย์ your ปิ๊กพูด resourcefulness. ถึงเธอเยอะ He was vague as to details, but mentioned your having tracked down a difficult-to-find book. I wondered if you'd be willing to do a little detective work on my behalf. ฉันว่า คุณจะทำเนี่ยเป็นนักสืบ Of course, Mr. Ollivander. ได้เลย คุณโอลิเวนเดอร์ Wonderful. You see, about a century ago, an heirloom Mon đi. applewood wand with a fairy Ủa, nó mò ring cho mấy core cười went nó thôi nè. missing from this very shop. My great aunt suspected a student named Richard Jackdaw.
He'd been serving as an assistant here and suddenly vanished. Richard Jackdaw. Richard Like Jackdaw. the bird. In fact, he was known to frequent the Hogwarts Owlery. We searched there, of course, but found no wand. We did find a series of statues similar to jackdaws. I'm certain they're a clue, but I cannot figure out where they lead. Jackdaw was last heard tittering about some pages with a map he'd stolen from Peeves. As you can imagine, the poltergeist was less than helpful. ได้ยินมาว่าหนังสือบางหน้าถูกขโมยไปโดยพีฟเราต้องไปหาทีวี You've certainly given me plenty to go on. Ah, you've brought hope to this old one-maker's heart. รู้จักแต่บอย Professor เอง Fig was right. กูเป็นพ่อมดไง You are a remarkable student. กูเป็นพ่อมดแห่งจักรวาลไงต้องไปทำการสืบนะเขาจ้างวานให้กูมาสืบที่ไหนวะเนี่ยแล้วกูไปยังไงอะที่เนี่ยตรงนี้มันไม่มีที่วาร์ปให้กูเลยตรงไหนใกล้วะเนี่ยไม่วาร์ปนี่เราก็ไปตลกกันซะแล้วไงชุดกูมันชุดนี้ชุดแบบโคตรโหดอ่ะดูชุดทองทั้งชุดนี่แต่แค่หน้าตามันไม่เหมือนพ่อมดเท่าไหร่เฉยกูก็จะไปตีมอนแต่เกมมันไม่ให้กูตีนี่ไงให้กูวิ่งไปเรื่อยเก็บเห็ดไปเก็บผักก่อนนี่อะไรวะเนี่ยนี่ไง Here's a pleasant surprise. แก้ปริศนาไงกูมาหาจอมเวทปะเป็นไงเป็นไงกูหาจอมเวทบอกให้กูขำเฮียอะไรก็มันไม่มีอะไรตลกเนี่ยกูขำอะไรเพื่อนเก็บนี้ก่อนหิ่งห้อยก่อนกูเป็นมหาจอมเวทไงแต่มันไม่รู้จะไปสู้กันแล้วนี่มีกลุ่มไอตัวอะไรอยู่ตรงแดงๆเนี่ยกูดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ให้เด็กๆจะฆ่าเฮียตรงนี้ให้หมดเลยเฮ้ยผู้ร้าย Nobody will miss one mace. Leviosa. Expelliarmus. โอ๊ย The flames consume you. It isn't Nora Treadwell's precious little Accio. Leviosa. Expelliarmus. เป็นไง beast is safer now. เป็นไงนี่เฮียให้กูขับไปด้วยยังบ้าไปเลยแค่นี้กูเท่แย่แล้วเพื่อน Accio. ก็แค่นี้แหละอ่ะนี่มีคนอยู่ข้างบนอีกคนนึง
ดูกูแค่นี้กูก็เก่งกับวอเดอร์มอร์แล้วใช่ไหมกระดิ่งกระดอนไปฟ้าไอ้ตาพอก่อนทำเควสก่อนมันไม่มีมันต้องทำเควสในเรื่องไว้ปลดล็อกก่อนไงตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ไม่กงไม่กวาดอะไรก็ไม่มีโอ้ยพ่อมดโดดติดฝนแม่งคือมันกิ่งกับมอนหน่อยจะได้ขำๆกิ่งยังไงอะเข้าวอยเหรอพอโมด Revelio. Handy resource indeed, your field guide. โอ้ถ้ากูวิ่งจากตรงนู้นก็ถึงไปละวิ่งก็ไกลเชียวทางตรงคือทางที่เร็วที่สุดกายไหนอ่ะมันก็เล่นได้แต่มันก็ไปต่อไม่ได้ไงมันในเรื่องแบบพูดเยอะจัดอะวิ่งไปมันจะได้ปลดล็อกไม้กวาดกับสกิลใหม่ๆดิไกลเกิน The statues Mr. Ollivander mentioned must be upstairs amongst the owls. เราได้ชุดใหม่มาแล้วเนี่ยแล้วก็ให้กูขึ้นบันไดวนกูก็จะเวียนหัวแล้วเนี่ย Don't mind me, owls. I'm just here to help a friend. Now, where are those statues? I recognize those handles. The summoning charm should do the trick. Nothing. Nóที่เรียนนกฮูกเลยว่ะ No statues here. I'd best keep looking. Empty perches. Could be the right size for jackdaws. Or statues of jackdaws. Return the bird sculpture to their perch. I'll take that, thank you. Revelio. เรียนนกฮูก This'll do nicely. กูต้องไปหาอีก3 อันเหรอ Revelio. Accio. Revelio. ข้างบนมั้ง Birds aren't afraid of heights. เอาเลยสแนปเหรอ Perhaps I เฮ้ย should นี่ look ไง a bit higher. Accio. Levioso.
Accio! Here's a welcome surprise. มึงหาจอมเวทอยู่ดิ Nothing. No statues here. ดึงอะไร I'd ร่วงไป best หมด keep แล้วเนี่ย looking. Nothing. I'll take that, thank you. No statues here. Accio! This'll do nicely. ทำลายข้าวของที่หมาย I'd best keep looking. Revelio. ไม่ว่างเล่นสิ What's happening? เกิดอะไรขึ้นน่ะเป็นไงมันยืนหัวขาดอะไรอยู่ Could it be? โอ้ Someone solved my puzzle after all these years. สามารถแก้ปริศนาฉันได้ Well done หลาย indeed. ที่ฉันทำมาไว้หลาย Good ปี news. งั้นเหรอ If you've got something to hide, you found the perfect spot. Richard Jackdaw, at your service. The Richard Jackdaw. ริชาร์ดแจ็คดอ So Mr. Ollivander was right. มันก็มิสเตอร์เน He เดอร์ wants ก็ his พูดถูก family สิ wand back. Goodness. เขาอยากได้ I'd เขาขอ forgotten คือ about that wand. I assure you I don't have it on me. I'm almost certain I dropped it the moment I was beheaded in that cave. ฉันลืมคาถาของฉันไว้ใน To follow that ถ้ำ map. What map? Ridiculous, really. บน Found it on some yellowed old pages Peeves had pilfered. Thought I could impress a girl. But that's a story for another day. So you stole a wand and then followed a คุณ map ขโมย on some คาถา pages แล้ว that ก็ you took from Peeves ตาม and แผน followed ที่ that ไป map to your บนกระ doom. ดาษ Odd to hear it all reduced to such absurdity. But yes. Why do Hey you there. care about some old wand? ให้จะไป I สนใจ don't เกี่ยวกับ really. คาถาเก่า Ollivander does. It's the ๆโอลิ pages เวนเดอ I'm ร์สนใจ after. นะสิ Might they be with the wand in the cave? Indeed. นั่นเหรอ Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest? ทำไมนายไม่ไปเจอฉั I'd น be ที่ป่า happy ต้อง to ห้า show ม you แล้ว where to find them. แล้วฉันจะบอกว่า จะไปหามันที่ได้ที่ไหน If that's the only way for me to get those pages, บ๊ายบาย I'll ส be วัสดี there. ครับ If you don't mind the sight of my decapitated skeleton, the wand and the pages are yours for the taking. หน้ากระดาษแล้วก็ ไม้กระทากำลังรอคุณไปเอาอยู่นะเควสเสริมบนนี้เหรอนี่ไงไม้กระทาบนสะพานบนแล้วก็มีเทียน A map. It doesn't appear to be connected yeah, to the missing fancy. pages. Best hang on to it for now. วางไปเลยแล้วกัน วางไปเลยแล้วกัน What are you up to now?
20อีกกบอ่ะLumos. ไม่มีอะไรตรงนี้ Accio. Levioso. If it isn't, Unlucky shot. Levioso. What have you done? เอ็กซ์พลิ Get my claws out. Expelliarmus. Levioso. Accio. Expelliarmus. Levioso. Accio. Levioso. Expelliarmus. ตายไปดิ It's John shameful Weir what you've done to helpless beasts. Revelio. มีแต่เห็ดมีถ้ำเหรอเห็ดเต็มไปหมดเลยตอนนี้ Accio. หอมวะบักวะเนี่ย Revelio. อยู่ในดิน Accio. Lumos. Accio. ลุยถ้ำว่ะ This could prove dangerous if I'm not careful. Lumos. มันน่าจะอันตรายมากเลยนี่ขึ้นไปตะคูไม้ของมันดีกว่าของทองอยู่นะดีกว่า1แรงกว่า1เปลี่ยนอะไรก็ได้แต่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนแว่นนะ Revelio. Accio. ฆ่ามอนทั้งชุดก็ได้อุ้ยมีเหยียบไฟตัวอะไรExpelliarmus. Accio. Expelliarmus. โคตรแบบเทพเซียนอ่ะตอนนี้ Revelio. ปรมาจารย์คาถานะคะขอเนื้อนะคะไป
เห็ดเยอะจัง Accio. ขโมยตังค์ Here I am, as good as my. We meet again, โอ้ Richard Jackdaw. วันนี้คุณริชาร์ดแจ็ค I suppose I shouldn't be surprised to see you. Oh, Only a ไม่แปลกใจเลยที่ Ravenclaw ได้เจอ travelled นาย this far in pursuit of knowledge. Well said. Now, where do we go from here? นี่เราจะไปไหนกันต่อ I shall lead you as far as I can, จะพา but นาย I ไป fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin or Greek. เซฟแล้วก็พู As ด you ว่า can อิน imagine, สตา I never paid much attention in school. Shall we? ไปเถอะ Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. You've been very แล้ว helpful. จะเจอทะเล Thank สาบ you. นะ Surprising how much of this is, rather unfortunately, coming back to me. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. โอเคถ้า Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. เดินไปตามทาง And you. ล่ะ Is that Latin? Or Greek? Accio. Levioso. Expelliarmus. Accio. Protego. Accio. Expelliarmus. Stupefy. Accio. เอาผ่าแม่งเลยกันพูดเพลงตามยากกว่าเลยจะตาย Nothing to do now but keep going. โว้ยโว้ยโว้ยไหนวะ เลือดไม่รีอ่ะรอเลือดรีก่อน Revelio. Levioso. Expelliarmus. ต้องใช้นี่สิ Incendio.เพื่อคนอ่ะ Incendio. Luma. Protego. Stupefy. Incendio. อุ๊ยเดี๋ยวอุ๊ย
speak of these times. Seems now they're... เหลืออะไรอีกันเนี่ย Incendio. ทำลายยังมุมยังไงวะเอ๊ะทำลายไม่เป็นเก่งเหมือนกันนะ The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. Lumos. Revelio. Accio. Incendio. Lumos. ทำไมกับมันได้บ้างฆ่าน้องไม่ได้หรอมันท้อSomething oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. There it is, just as Jackdaw described. Intramuros. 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 Aren't you a little far from home? Renrock knew you'd eventually lead us to Renrock whatever it is knew you'reแล้ว hiding. แกจะมาที่นี่ When are you going to give up? How is this happening? Is that the best you can do? Incendio. Are you quite ready? There's the Accio. Levioso. Incendio. What an unfortunate disappointment! Levioso. No, that's embarrassing, isn't it? Potatoes. You're so very weak. Accio. เสีย No risk You those Incendio loyalists will แบบ report ใกล้ back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. เอาฮีก่อนแล้วกันนะ I wonder how big this place is. Revelio. Accio. Impressive. That must be โอ้ where this ดู leads. ซิว่ามันจะพาเราไปไหน Someone didn't want casual visitors down here. I wonder if any of my spells will help me through this. ต้องใส่นี่ไว้ Incendio. Levioso. Potato. Stupid. Stupid. Accio.
Levioso. Accio. เยอะซะด้วยอันนี้ก่อนแล้วกันเดือดเกินเข้ามานี้ไม่มีอะไรหรอกงั้นออกแบบการต่อสู้สนุกดีครับปึ๊บถุงมือใหม่เปลี่ยนเลยครับต้องมีนี้ดีกว่าIf I could summon that platform to me, I could likely get on it. หัวโคตรกว้างเลยตามหมดเลย Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Accio.จอมเวทนะครับ Revelio. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? ต้องเต็มหมดยิงได้ไหมRevelio. มีแพสเซิลเรื่อยๆก็สนุกดีนะเก็บAccio. Expelliarmus. Protego. Levioso. Incendio. Another puzzle. Well, if Jackdaw could solve this, so can I. Perhaps the next symbol is hidden somewhere. ได้กันมันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งนะ Revelio.
Accio. Revelio. อ๋อรีเฟอรัลอ๋อนึกว่าต้องรีเฟอรัล Revelio. 15 บาท Revelio. Accio. นี่วิ่งมาทางนี้ได้เหรอฟาร์ม Revelio. เห็ดอยู่ตรงนู้น Good thing Jackdaw didn't fall down there. Accio. Revelio. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of it. เหี้ยอะไรเนี่ย และการเดินทางก็จบลง บ้า Accio. เป็นจอมเวทเท่ๆอยู่ดีๆ แม่งตก Incendio. Not a headless skeleton in sight. But I may have been harmed myself with this.จะปิดไลฟ์ราวเฉย Accio. Levioso. Expelliarmus. Protego. Accio. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Incendio. ไปไม่ได้อะ Reparo. Accio. Expelliarmus. Levioso. Accio. Reparo. วะไปไม่ได้
Expelliarmus Accio. Accio. Potato. Stupefy. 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 Levioso. Expelliarmus. Stupefy. Potato. Stupefy. Expelliarmus. Build up Revelio. นี่โคตรเซียนเลยโคตรเซียน That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been. จ้องดีมิกดิอุสลาเลยช่องน้อยคือ But there's no sign of him. Accio. Revelio. Oh, okay. เสียงเราฟีดๆว่ะ Accio.หมกเบลลี่Accio. Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Revelio. มีเห็ดว่านี่ก็ลงไปเอาได้มันโดดขึ้นได้ดูเหนื่อยจังจอมเวท An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. โอ้ยา2 ขวด Revelio. ทางฟาร์มก็คือทางไปต่อ There it is. The bridge, it's almost complete. นี่ไงใกล้ถึงแล้ว More spiders. These can't be what the hell is with Jackdaw.
Pharaoh. ใช่ Accio. Expelliarmus. 8 legs is simply too many. โอ้ยมันเยอะจังเลย Accio. Expelliarmus. Stupefy. Accio. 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 Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. Accio. Revelio. Accio. มาโลดี ซ่อมสะพานเสร็จแล้ว I'm glad Oh, Richard something Jackdaw left. left a little something.อะไรมันเยอะวะเนี่ยเสื้อต้องเต็มจังดูว่าต้องลงดัน Where could he be? เอาหลังเคลียร์ช่องก่อนดีกว่า Must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages. We meet again, Richard Jackdaw. Oh, เจอกันอีกแล้วนะคุณริชาร์ดแจ็คดอ those ล splinters must be what's left of Ollivander's wand. At least I can take the pages. Here it is, the map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? Accio. Expelliarmus. Protego. Leviosa. Accio. Expelliarmus. Stupefy. Expelliarmus. วอตเหรอ Expelliarmus. Accio. Expelliarmus. เท่าไหร่ดีวะ2 ตัวเหรอเท่าไหร่ Leviosa. Expelliarmus. Accio.
Expelliarmus. ไม่สบาย Well, that's unnerving. What's happened? เกิดอะไรขึ้นอ่ะ Revelio. I've seen this before. In Gringotts and the ไม่ restricted เห็นมันพี่ section. กินก่อนมาก่อนนี่คงได้อีกแล้วยาว Where ๆ am เลย I? ฉันอยู่ไหนเนี่ย Oh no, the room's starting to flood. โอ้ห้องนี้น้ำท่วม How am I being protected? What sort of magic is this? นี่มันมนต์อะไรกันเนี่ย I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. ฉันหวังว่าเวทมนต์นี้จะป้องกันฉันได้ What is this place? นี่มันที่ไหน ผมเคยหลงมาที่นี่มาก่อนแล้ว เมอร์ลิน Can it be? เดี๋ยวว่าซิวอลนี่ว่า It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the ใครเจอ Pensieves. แมปเข้าให้แล้ว You're เหรอ Professor Rackham. I am จำคุณ indeed. ได้ I แต่เป็น must ซิกนี่ confess that I am surprised to see โอ้ someone so ฉัน young ประหลาดใจ standing มากเลย before ที่ me. เจอเด็ก I'm the ขนาด same นี้ age that you and Isadora Morganach ผมก็ were อายุ when เท่า you กับ started at อิสโต Hogwarts. ราฮอร์แกนส์ You've ที่คุณ paid เจอนั่นแหละ attention, and Oh. might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic. ในการตาม Yes, หา sir, I do. เวทมนต์โบราณน่ะเหรอ As ใช่ you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship พลัง with ของ all เราน่ะ forms of magic. คือความสัม We พันธ์ can access ระหว่างเวทมนต์ expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I หน้า won't, ที่ของเราก็ Professor. คือ Thank ขัด you. เกลาให้ We นาย have much to discuss. มีพลังเวทมนต์ที่ But แกร่งขึ้น first, a map ขั้น found แรกนะ in a certain book แผน led ที่ you here. Place the book แผน on ที่ the และหน้าก pedestal. ระดาษ I ทำให้ don't นาย have มา the ที่ book นี่ with me, sir. ผมเกรง That ว่าสมุด is จะไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับ unfortunate. อ๋อ I'm โชคไม่ดี afraid นะ we must pause our conversation ฉันเกรง until ว่า you return เราจะ with ต้อ the ง book. หยุดคุยกันแล้วล่ะ แล้วนายก็จะต้องกลับไป Very well. โอ้ I'll retrieve the โอเค book ครับ right ผม away. จะเอาหนังสือให้คุณ We shall ดี speak again เราจะ once พูด the กัน book อีกครั้ง is in place. เมื่อสมุดอยู่ที่นี่นะโอเคมีสกิลแล้วศาสตร์มืดศาสตร์มืดจัดเวทมนต์ธรรมดา การล่าอินเซเดียโอจะทำให้มีระเบิดวงแหวนไฟรอบตัวคุณ การใช้แอคิโอจะดึงมอนทุกตัวมารวมกัน ศัตรูที่ถูกยกจะยกทีละหลายตัว คอนฟิงโกดีพูโซแล้วก็ดิฟิงโด
Stupefy จะทำให้ศัตรูติดเคิร์สถ้าศัตรูติดเคิร์สจะทำให้โดนตีแรงขึ้น Expelliarmus จะทำให้ศัตรูติดเคิร์สจะทำให้ศัตรูโดนตีแรงขึ้นโจมตีศัตรูที่ติดเคิร์สจะทำให้ศัตรูที่ติดเคิร์สทุกตัวโดนดาเมจริปเปนโดจะทำให้ศัตรูติดเคิร์สนี่มันสายตีแรงนะดักอาร์ตเหมือนสายตีแรงอันนี้เหมือนสายตีหมู่ดูดเลือดการฆ่าศัตรูที่ด้วยอวดาเคดาฟลาจะทำให้ศัตรูที่ติดเคิร์สทุกตัวตายศาสตร์มืดอะสายไหนดียาฮิวแรงขึ้นเพิ่มช่องสกิลนี่สำคัญเหมือนกันนะมาอัพก่อนขว้างจับและขว้างทำให้ศัตรูปลดอาวุธตีธรรมดาทำให้สกิลคูลดาวน์ไวขึ้น Perfect Block จะรีค่า Ancient Magic กดดอทค้างไว้จะทำให้คุณฟึบได้นี่จัดไงต้องอัพอะรีเวริโอไกลขึ้นการป้องกันสกิลด้วยการ Perfect Protego จะทำให้โดนศัตรู2 คนตีศัตรูที่ลอยอยู่จะทำให้Ancient Magic รีไวขึ้นโดดหลบจะทำให้Ancient Magic รีไวขึ้นโดนศัตรูไปไฟสตันนานขึ้นกินยาแรงขึ้นมากๆนี่มันสายคอนี่คือสายป้องกันนี่อัพนี่ไม่อันหนึ่งก็ศัตรูเห็นเรายากขึ้นคุณสามารถวิ่งได้ตอนใช้ Disillusionment ก็หายตัวสามารถวิ่งได้ศัตรูเห็นยากขึ้นไปอีกไม่สำคัญครับPetrificus Totalusสกิลวินวอลเข้าไปฟันทำดาเมจหมู่นี่ไม่ค่อยสำคัญนะสายสเตลต้องประสงค์การโยนกล่ำจะโยนได้ทีละ2 อันยาเอดูลัสทำให้คุณเป็นอวตารและสะท้อนโปรเจกต์ตายดีเลยเอาไปช่องนึงก่อนแล้วกันมอนสเตอร์ล่าสกิล2 ช่องมันจะแบบว่าเบื่อเลยอันนี้อัมก็เท่
ไม่เห็นสำคัญเท่าไหร่ไล่เวทลดคูลดาวน์สกิลไม่ได้สำคัญขนาดนั้นรีเวลิโอไกนี่เพิ่มช่องเอาปั๊มแรงแล้วกันปั๊มแรงเอาไปหลบไม่เอาตีมอนลอยฟ้าได้เช่นเมจิกเพิ่มขึ้นน่าสนใจบล็อกจะได้ Ancient Magic นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนี่สายศาสตร์มืดใช่ไหม Stupefy Expelliarmus ผ่านธรรมดานี่อินซิเดียไม่ค่อยใช้มันใกล้อ่ะคิโอดึงหมู่ดีไหมเนี่ยสายตีหมู่ตีศัตรูลอยฟ้าเพิ่มหลอดนี่น่าจะต้องอัพนี่ไม่เอานี่ไม่เอาพันนานไม่เอาข้อจริงอาจจะต้องเอาเก็บไปก่อนเล่นสายเคิร์สเหรอเป็นไฟล์ติดเคิร์สไม่เอาเคิร์สนานขึ้นโอเคเก็บไว้ก่อนเปลี่ยนช่องสกิลนะโอเคอันนี้ก็เป็นคาถาตีไปเลยแล้วก็หน้านี้เขาใส่เป็นคาถาซ่อมการจะใช้บ่อยนี่คาถาซ่อมเย่อโลโฮโมรานี่ไงริเวลิโอโปเตโกสตูเปฟายPerfectus Totalus อ๋ออันนี้ไงหยิบของมาปลาอ๋อมันคือสกิลหยิบของมาปลาแล้วมันจะทำให้หยิบของมาปลาทำให้ศัตรูดิสอาร์ I found the pages and the map chamber.
Why would I need the book? เจอหน้ากระดาษแล้วนี่ I've always said that travel broadens the mind. ทำไมยังต้องการหนังสืออีกนะ Revelio. เผื่อมันได้วน I'm back at Hogwarts. ฉัน I wonder when กลับมาที่ Professor Fig Hogwarts will นะ be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. Leviosa. Expelliarmus. Expelliarmus นี่น่าจะพอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวดูเปิดก่อน เฮ้ย ได้บินแล้วดีโพโซผมอยากไปห้องต้องประสงค์อ่ะไม่พาไปทุกทีอ่ะเดี๋ยวนะไปที่สะพานป่าต้องห้ามนะครับไปขายของกันแล้วกันไปที่ฮอกมีด Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Just let me know if there's something in particular you're looking for. Let me know if there's anything else I can. ต้องขายแล้วใช่ไหมพวกของที่มันไม่แรงขึ้นอะถุงมือแรงอยู่แล้วแต่แว่นนี้มันเท่อะดิเนี่ยแว่นนี้ไม่เท่อะอย่างนี้แหละขายแว่นอื่นไปก่อนขายหมวกไปด้วยเงินพอก็ขายโรบ28 31อันนี้น่าจะขายหมดเชื่อก็ขายขายของทองไปเลยเนาะ Let's look at what we have, shall we? อ่อนไปแล้วแว่นเก็บไว้ก่อนนะ34 37ไหนเบากว่าขายเลยคนรวยตอนนี้ Let me know if there's anything else I can do to ดู help. ทีสินี่ขายอะไร
Let me know if there's anything else I can do to help. ว้าโอเคตอนนี้ Hogsmeade, here I come. นี่ไปยืนดูวันนี้ดีกว่าปิดคลิปสวยๆด้วยประสานฮอกวอตส์ยามค่ำคืนดีครับทุกคนไปนะครับจบด้วยต้นหญ้าและประสาทฮอกวอตส์ยามค่ำคืนสวัสดีครับไปแล้ว